Enfants! Oh, revenez. Tout à l'heure, imprudent, je vous ai de ma chambre exilé en grondant, rauque et tout hérissé de paroles moroses. Et qu'aviez-vous donc fait, bandit aux lèvres roses? Quel crime, quel exploit, quel forfait insensé? Quel vase du Japon en mille éclats brisés? Quel vieux portrait crevé, quel beau missel gothique enrichi par vos mains d'un dessin fantastique? Non, rien de tout cela. Vous aviez seulement, ce matin, resté seul dans ma chambre un moment pris, parmi ces papiers que mon esprit colore, quelques vers, groupe informe, embryon près d'éclore. Puis vous les aviez mis, prompt à vous accorder dans le feu, pour jouer, pour voir, pour regarder dans une cendre noire errer des étincelles, comme brillent sur l'eau de nocturnes nacelles, ou comme de fenêtre en fenêtre on peut voir des lumières courir dans les maisons le soir. Voilà tout. Vous jouiez et vous croyiez bien faire. Belle perte, en effet, beau sujet de colère. Une strophe mal née au doux bruit de vos jeux, qui remuait les mots d'un vol trop orageux. Une ode qui chargeait d'une rime gonflée sa stance paresseuse en marchant essoufflée. De lourds alexandrins l'un sur l'autre enjambant comme des écoliers qui sortent de leur banc. Un autre eût dit merci. Vous ôtez une proie au feuilleton méchant qui bondissait de joie et d'avance poussait des rires infernaux dans l'antre qu'il se creuse au bas des grands journaux. Moi, je vous ai grondé. Tort grave et ridicule. Nain charmant que n'eût pas voulu fâcher Hercule. Moi je vous ai fait peur, j'ai, rêveur triste et dur, reculé brusquement ma chaise jusqu'au mur. Et vous jetant ces noms dont l'envieux vous nomme, j'ai dit allez-vous-en, laissez-moi seul. Pauvre homme, seul. Le beau résultat, le beau triomphe, seul. Comme on oublie un mort, roulé dans son linceul. Vous m'avez laissé là l'œil fixé sur ma porte, hautain, grave et puni. Mais vous que vous importe? Vous avez retrouvé dehors la liberté, le grand air, le beau parc, le gazon souhaité, l'eau courante où l'on jette une herbe à l'aventure, le ciel bleu, le printemps, la sereine nature, ce livre des oiseaux et des bohémiens, ce poème de Dieu qui vaut mieux que les miens, où l'enfant peut cueillir la fleur, strophe vivante, sans qu'une grosse voix tout à coup l'épouvante. Moi, je suis resté seul, toute joie ayant fui. Seul avec ce pédant qu'on appelle l'ennui, car, depuis le matin assis dans l'antichambre, ce docteur né dans Londres, un dimanche en décembre, qui ne vous aime pas, ô mes pauvres petits, attendait pour entrer que vous fussiez sortis. Dans l'angle où vous jouiez, il est là qui soupire, et je le vois bâiller, moi, qui vous voyais rire. Que faire? Lire un livre? Oh non. Dicter des vers, à quoi bon? Émaux bleus ou blancs, c'est l'adon vert. Sphère qui fait tourner tout le ciel sur son axe, les beaux insectes peints sur mes tasses de Saxe. Tout m'ennuie et je pense à vous. En vérité, vous partis, j'ai perdu le soleil, la gaieté. Le bruit joyeux qui fait qu'on rêve, le délire de voir le tout petit céder du doigt pour lire. Les fronts pleins de candeur qui disent toujours oui. L'éclat de rire franc, sincère, épanoui, qui met subitement des perles sur les lèvres. Les beaux grands yeux naïfs admirant mon vieux Sèvres. La curiosité qui cherche à tout savoir et les coups de qu'on pousse en disant « Viens d'en voir !» Oh certes, les esprits, les sylphes et les fées que le vent dans ma chambre apporte par bouffées, les gnomes accroupis là-haut près du plafond, dans les angles obscurs que mes vieux livres font, les lutins familiers, nains à la longue échine qui parlent dans les coins à mes vases de Chine, tout l'invisible essaim de ces démons joyeux a dû rire aux éclats quand là, devant leurs yeux, ils vous ont vu saisir dans la boîte aux ébauches ces hexamètres nus, boiteux, difformes, gauches, les traîner au grand jour, pauvres hiboux fâchés, et puis, battant des mains autour du feu penché, de tous ces corps hideux soudain tirant une âme. Avec ces vers si laids faire une belle flamme. Espiègle radieux que j'ai fait envoler, oh revenez ici, chanter, danser, parler, tantôt groupe folâtre, ouvrir un gros volume, tantôt courir, pousser mon bras qui tient ma plume, et faire dans le verre que je viens retoucher saillir soudain un angle aigu comme un clocher, qui perce tout à coup un horizon de plaine. Mon âme se réchauffe à vos douces haleines, revenez près de moi, souriant de plaisir, bruire et gazouiller, et sans peur obscurcir, le vieux livre où je lis de vos ombres penchées, folles têtes d'enfants, guettés effarouchés. J'en conviens, j'avais tort.
Et vous aviez raison. Mais qui n'a quelquefois grondé hors de saison? Il faut être indulgent, nous avons nos misères. Les petits pour les grands ont tort d'être sévères. Enfant, chaque matin, votre âme avec amour s'ouvre à la joie ainsi que la fenêtre au jour. Beau miracle, vraiment, que l'enfant gai sans cesse, ayant tout le bonheur et toute la sagesse. Le destin vous caresse en vos commencements, et vous n'avez qu'à jouer. Et vous êtes charmant. Mais nous qui pensons, nous qui vivons, nous sommes hargneux, tristes, mauvais, oh, mes chers petits hommes. On a ces jours d'humeur, de déraison, d'ennui. Il pleuvait ce matin, il fait froid aujourd'hui. Un nuage mal fait dans le ciel tout à l'heure a passé. Que nous veut cette cloche qui pleure? Puis on a dans le cœur quelques remords, voilà, ce qui nous rend méchants. Vous saurez tout cela quand l'âge à votre tour vous ternira vos visages, quand vous serez plus grand, c'est-à-dire moins sage. J'ai donc eu tort, c'est dit. Mais c'est assez punir, mais il faut pardonner, mais il faut revenir. Voyons, faisons la paix, je vous prie à main jointe. Tenez crayon papier, mon vieux compas sans pointe, mélaques et maigrets qu'une vitre défend. Tous ces hochets de l'homme enviés par l'enfant, mes gros chinois ventrus faits comme des concombres. Mon vieux tableau trouvé dans d'antiques décombres. Je vous livrerai tout, vous toucherez à tout. Vous pourrez sur ma table être assis ou debout, et chanter et traîner sans que je me récrie. Mon grand fauteuil de chêne et de tapisserie, et sur mon banc sculpté, jetez tout à la fois. Vos jouets anguleux qui déchirent le bois, je vous laisserai même, et gaiement, et sans crainte, au prodige en vos mains tenir ma Bible peinte, que vous n'avez touché encore qu'avec terreur, où l'on voit Dieu le Père en habit d'empereur. Et puis brûlez les vers dont ma table est semée, si vous tenez à voir ce qu'ils font de fumée. Brûlez ou déchirez. Je serais moins clément si c'était chez Méry, le poète charmant, que Marseille, la grecque heureuse et noble ville, blonde fille d'Homère, a fait fils de Virgile. Je vous dirais, enfant, ne touchez que des yeux à ces vers qui demain s'envoleront aux cieux. Ces papiers, c'est le nid, retraite caressée, où du poète ailé rampe encore la pensée. Oh, n'en approchez pas, car les vers nouveau-nés, au manuscrit natal encore emprisonnés, souffrent entre vos mains, innocemment cruelles. Vous leur blessez le pied, vous leur froissez les ailes, et sans vous en douter, vous leur faites ces mots que les petits enfants font aux petits oiseaux. Mais qu'importe les miens, toute ma poésie, c'est vous et mon esprit suit votre fantaisie. Vous êtes les reflets et les rayonnements dont j'éclaire mon vers si sombre par moments. Enfant, vous dont la vie est faite d'espérance, enfant, vous dont la joie est faite d'ignorance. Vous n'avez pas souffert et vous ne savez pas, quand la pensée en nous a marché pas à pas. Sur le poète morne et fatigué d'écrire, quelle douce chaleur répand votre sourire. Combien il a besoin, quand sa tête se rompt, de la sérénité qui luit sur votre front. Et quel enchantement l'enivre et le fascine, quand le charmant hasard de quelque cour voisine où vous vous ébattez sous un arbre penchant, mêle vos joyeux cris à son douloureux chant. Revenez donc, hélas, revenez dans mon ombre. Si vous ne voulez pas que je sois triste et sombre, pareil dans l'abandon où vous m'avez laissé, au pêcheur d'Étretat d'un long hiver lassé, qui médite appuyé sur son coude et s'ennuie de voir à sa fenêtre un ciel rayé de pluie.